Punta la. Dali. Pa-flower na to. Dito. Bye-bye, flower. Bye-bye. Wala ba yung flower, oy? Ano ka ba ito? Flower? Nay tayo? Ano na tayo? Nadara. Ayun na. Sa'yo ko mo? Ayaw, ayaw. Nagti. Flower? Flower na. Daran taro kamot be. Kamot. Flower? Sige. Kuha. Flower. Be ko gunit be. Be ko gunit flower be. Eli. Dagan na. Gamay ra. Dito na pati sa lain no. Sa nahan. Be na be ko bit-bit be. Ako bit-bit. Bilang tagorog sa kamot niyo be. Dagan ang flower ni mo. Dapat. Na bilang to. Bulak. Nahay ay bulak. Nahay. Nahay bulak. Babay sabi. Bye. Natay dira. Tay. Ayo. Yaks nice. Kahoy. Iya. Kahoy dito na. Ayun dito. Kunti na lagay dito. Oh, naikuha na butterfly oh. La. Ikaw. Miming tulay oh. Pero wala naman flower oy. Balik ta tala. Balik ta dito. Ano na? Ito. Bye Eli. Bye Eli. Bye ba? Eli. Nire kini tayo dra. Oh, naidogo. Lah. Saan na yung punit mo? Ayun, naiihin na. Iisadog na. Naiisadog. Yes. Tadri tagi oh. Dara. Sige. Walk. Walk. Mani mo flower. Wala flower. Wow. Daghan. Ito daw, flower daw. Ito. Flower. Daghan na nyo kuha? Daghan. Hawa. Wow. Daghan na flower. Uy. Dalan to flower mo ba? Ngix. Uy, kamay. Hawa. Oh, sige. Oh. Ngilog pa. Hawa. Oh. Excuse. Hawa. Excuse. Oh. Ako butang imo flower ha. Ari la ha. Nahay. Naku duyan. Mana duyan? Ha? Kang ili lagi. Una ingon. Sigot. Na, wala na yung slipper. Layo na. Bye-bye. Bye-bye, Ili.